Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans toute la zone océan Indien, aussi bienvenue à l'île de la Réunion, parce que l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui dans cette émission Koz pou nou, eh ben, li vien La Réunion. Ouais, ouais, li vien La Réunion, li vien La Réunion, konm ma rakont azot talèr, ousa li lé né, ousa li la parti, ousa mintnan li la parti ankor, ousa li abit. Zot va trouv ke lé pa tro loin, hein, li la fé solman, in pé i apèl sa le triangle des Bermudes, li la parti in koté, lot koté, apré li la parti lot koté. Parske si mi di azot konmsa ke le monsieur que l'on reçoit aujourd'hui la, li na lontan dan la mizik, mi pans ke pétèt ke si té koné pa li, té fo détèr ali pou trouv lo zo, parske koméla, kan banna lé la, dan tan lontan, té apèl sa dé dinozor, hein, é té détèr pou trouv lo zo. Li pa bezoin ankor, parske li lé ankor la, li lé ankor la. É nou profit ankor ke nou néna ankor sé pèrsone konmsa zordi pou fé partisip azot dan sèt émision Koz pou nou, parske le monsieur s'appelle Patrick Marcelin é li lé avèk nou. Bonjour Patrick. Bonjour Jean-Claude. Comment ça va ? Ben, ça va très bien. Et ben, bonjour à tout le monde, à tous les Réunionnais, Réunionnaises. Et content d'être ici sur ce plateau. Et créole, Kanal Austral. Kanal Austral. Attention. Anfin, nou osi. Atann, sa fé pèr sa, moin, la. Lé pa grav, lé pa grav. Piment TV, Kanal Austral. Li rès La Réunion mèm, hein. Voilà, rès La Réunion mèm. Nou lé kontan zordi parske nou resoi kèlkin, lé la dopi lontan dan la mizik, konm di, lé la dopi lontan. Sétadir ke ou shant, à mon avis, hein, si mi repar in ti kou dan lé promié morso ke la fé, na plis de 30 an, non ? Ah, mon frère, oui. Hein. Ah, mon frère, ouais, ouais. Plis de 30 an k'ou shant. Plis de 30 an, ma komans an métropol. Apré, ma la ariv La Réunion. Ouais. Mé apré, ma la kotoiyé dé mizisien malgash, tout kalité ras. É pou arivé la zordi, mé ma la touzour rèsté mizisien, plito mizisien ke shantèr. Ouais, ouais. In ti pé dan lonb an tan ke shantèr. Mé zordi, mi di, ben, pourquoi pas avancer un petit peu plus. Mé kan mèm, mizisien dan lonb, ou na in morso ki la défréyé la kronik, konm bann Fransé i koz konmsa, hein, la mi di, sé in mo intérésan, mé an vré kréol mèm, in morso la bien kartoné, la bien marshé, na kèlk zané de sa, hein, na mèm in trantèn d'ané de sa, parske mi rapèl ankor koman sa, bal dan tan, lavé bal, hein, konm la, oui, la pis, hein. Malérèzman, ti dans la dsi. Ah, ben voilà. Morso té apèl La Jalousie. Voilà. Sa, sété le morso, sa, parske Voilà. Et à cette époque-là, ma la voulu travailler un style de musique, é konm mi di aou, an métropol, parske na 30 an. Donk, ma voulu travay se stil de mizik-la, in pé an séga love. Ouais, ouais. Parske lavé le zouk love, é moin, ma la ariv isi avèk se séga love la. Hein, ou té in ti pé prékirsèr dan se tip de mizik, parske sé dé morso de séga ki la pa le mèm kadans ke le séga tradisionèl ki trouvé dan sèt périod-la. Non, non. Mi parl de sèt périod-la, sété dan lé zané 1990 à peu près. Voilà. Hein ? An fèt, oui, ma la may mizisien zorèy, konm i di, fransé. Hein, hein. Ma la may dé mizisien maoré dedan, é la donn sèt koulèr de mizik la. Ouais, bon mélanz de mizik. Bon mélanz, voilà. Bone koulèr, konm banna i di sa. Mé koné pa sé koi la koulèr la, mé bon, i di konmsa. In koulèr mizikal, hein, avèk le morso La Jalousie. Mé apré, ou na dot morso ke lé vni apré. Pi dèrnièrman, nou la rankont aou in ti pé sur Kanal Austral é sur Piment TV avèk dé klip ke ou la sorti. In morso i apèl Oja. Ouais, Oja. In reggae. In reggae. É apré, in ot morso ki lé in pé anbians. Anbians, hein ? Marinette. Marinette. Ritournèl, Marinette, nou fé tourn ali. Marinette la, té la dopi lontan, sa. Marinette lé la dopi lontan, sa. Ouais. Non, mé le morso Marinette. Ah ouais, mé konm i di Marinette, sa, sé pou bann jenn, hein, parske le morso Marinette, li dédié à quelqu'un assez, pas vieux, mais un jeune fille qui court derrière un bonhomme un peu plus âgé, quoi. Ouais, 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 ouais. Et le bonhomme dit, « Attention, Marinette, attention, atann out majorité. Apré, nou va voir. » É sa osi, donk, ou na in klip desi la. Donk la, ou mèt in ti pé o gou di jour, voilà. L'humour, ouais, ouais. In ti pé de l'humour, voilà. Avèk dé klip, hein, voilà, dé klip, ouais. Ke nou vèra talèr a la fin, le morso Oja, bien sûr, par exemple, Oja, ouais. Le reggae. Mé an atandan, hein, nou sa koz in ti pé. Mé ou lé pa vni tousèl zordi, parske ou koné ke dan lémision Koz pou nou, nou fé du live, nou shant in ti pé. Oui, oui, oui. Ou amenn in pé bann mizisien osi. Néna in mizisien la, hein, lé batèr, hein, nou koné ali tout le monde, parske li na in klip osi ki pas shé nou. Ah, mé sa, sé mon dada, sa. Ah, li kri amoin dada. Ah, li apèl aou dada, alor ? Mé parske li rèspèk amoin. Ah. Mon shové pli blan ke le sien. Ah, sé pou sa, alor, dakor, alor. É pi apré, ou vi solèy dé troi zané apré osi. Voilà, sé nou amenn ali la, sé parske nou la partisip dan l'enregistrement de l'album. Dakor. De cet album qui vient de sortir, de 10 titres, là. É donk, li fé parti de sa, dé zaranzman avèk moin. Nou la, ansanm, nou la travay la dsi, koi. É ou koné le dikton ki di k'ou parl si in moun, Mé pèrsone i koné pa la, in. La, nou koz de Silly, mé li koné pa, banna osi i koné pa de ki nou parl la. In, la, nou pé dir sak nou vé, nou parl de dada, nou, la. Voilà, voilà, voilà. Judicaël. Voilà, Judicaël. Judicaël. Voilà. Judicaël la sort in klip osi dèrnièrman. Si, voilà. Moin, mi èm bien le morso, i apèl L'amitié sincère. Ben oui, ben sé pou sa nou gard sèt amitié la. Ah, dakor. Parske de nos jours la, l'amitié la, sé in gran mo, in. Ah ouais, in gran mo. Ouais, ouais. Pétèt bien zordi, mal demin. Ouais. É l'amitié lé komin. Le mo sinsèr a la fin, lé le pli inportan prèsk. Ouais. Parske l'amitié, tout le moun i di, ah, moin, mi lé kamarad avèk intèl, kamarad, mé kamarad sinsèr, la. On va dire, ouais, sincère amitié. Voilà. Alé, nou rogard sa tout de suite. Lé bon, pa de sousi. Lé bon, ouais, avèk Judicaël, avèk le morso L'amitié sincère. É apré, nou rovien apré, nou sa koz ankor in pé. Lé bon ? Lé bon, pa de sousi. Mintnan, sa pa koz si banna, sa koz si ou. Lé bon. Anfin, lémision i apèl Koz pou nou. Normal. Ben, nou koz de ou, in. Lé bon, alor, ok. Banna i voi pa zot. I voi pa zot. Alé, à tout de suite. Soi-dizan i di néna lamitié sinsèr. Firamézir i voi le mové koté imin. Soi-dizan i di moin néna bonpé zami. Mé dési mon doi, sa mi gingn konté. I vien oir aou zis kan la bezoin. Sinon sa, zot lé inékzistan. Kan kroi la i vien pou èd aou, sé la mèm i vien pou détrui aou. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Mèm si ou la poin, ou fé kanmèm plézir. Ou pans ou kanmèm lé difisil. Kan ou néna bon kèr, sa lézot i oi. Sé la mèm i vien pou abizé. Défoi, mi donn in pié. Mé zot, zot i vé lo karo. Tout suit, moin té konpran pa. Mé o fil di tan, té fé oir amoin. Té prémié amoin, moin té konpran pa. Pou moin, lété in vré lamitié sinsèr. Konfians, moin la doné. Zordi, moin lé mal rékonpansé. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr, difisil pou trouvé, mé fasil pou démonté. Lamitié pou in zour, lamitié pou touzour, zamé moin noré pansé pas par la. Lamitié sinsèr. Lamitié sinsèr, sa i lé. Ében, nou rovoila apré se morso de Judicaël, L'amitié sincère, hein, ouais, l'amitié sincère. L'amitié. On a l'amitié sincère, on a l'amour sincère, sincère osi, hein. Ouais, ouais. Parske lamitié, la, ou pé dir ali konm li vé, lamour, ou pé dir ali konm li vé, si la pa sinsèr dèrièr, lé foutu. Lé foutu. Voilà, sé le mo, hein. Défoi, i di osi, mèm si ou di pa, hein, le sincère, hein, mé lé myé an dizan. Ben oui, vo myé dir. Alor, Patrick, voilà. Patrick Marcelin. Alor, oui. Banna la ramèn out album. Parske talèr nou lé out album. Lé vèr out album. Ou èspèr koi ankor la ? Espérans, èspèr toujour. Èspèr toujour. Èspèr toujour. Ouais, mé ou fine fé 10 morso, ou fine fé 30 an de karièr, hein. Ankor 10 ané, on va dire ça comme ça. Apré nou fèt out 40 an. Mé bon. Mé ou koné, néna dé, voilà, parti bien plis ke sa, hein. Mé li lé ankor la mèm. Mé alé pli loin posib, pli loin, pli loin posib, si moin néna linspirasion, ma alé pli loin posib. Ouais, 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 ouais. Voilà. 10 tit dan sèt album ki vien de sortir, l'album i apèl Alia. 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 Ouais. A deux L Y A. In prénom. In prénom, alor. Prénom de ma fiy. Ah, bon. É donk, néna in morso dan le troizièm, sé Alia. Sé Alia, voilà. Dakor, alor, ok, alor. Voilà. Disponib aktièlman partou, sa ? Disponib partou. Disponib partou. Voilà, voilà. Dakor. Voilà. Hein, hein. Alia, Alia, sé ma ptit métis. Dakor. Sé ma ptit fiy. Ok. Voilà. Donk, ptit fiy. Ouais, l'album lé dédié à ma petite fille et à ma femme et à mes enfants, à toute la famille. Dakor. Bien sûr. Voilà. Et les amis aussi. É mixé, enregistré chez Judicaël là-bas ? Alors, on va dire ça comme ça. Hein. Enregistré au début avec Judicaël et en deuxième partie avec un autre copain qui tient un studio, il s'appelle Olivier Robert. Hein ? É mi salu ali, coucou. Ouais, ouais. Caméra osi, lé partou. É la osi, lé... Allez, Olivier, salut. É mixage avec Jean-Philippe Laurette au Tampon. Dakor. Voilà, nou lavé travay la-dsi konmsa. Ok. In album, la dir kan mèm, avèk le tan, hein, on va dire 1 an é dmi. Èske ou lavé in album avan, sé lé zansien morso, konm sé le morso de la jalousie, par égzanp, la ? Ben si, ben parske dans ma carrière, entre guillemets, hein, on va dire comme ça, moin la travay pou Guibert Lebon, à cette époque-là, la travay avèk Max Laurette, avèk dé troi mizisien, shantèr avan, é Boulki Boulka, Kafrine dan la kaz i fé noir. Ah ouais. Si sa, pétèt ou koné. Ah, hein. Ah, boulki, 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 boulka, Kafrine dan la kaz i fé noir, alim la limièr. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Sa, in pé bann morso konmsa. Sa, ou la zoué la-dsi, ou la... Oui, sé moin la konpozé. Ou la konpozé, ou sa ? Moin la konpozé, ah, dakor. É ke, ouais. Mé dan le morso la, la jalousie la, hein, lété, dan se tan-la, sété koi ? Sété dé 33 tours ou dé 45 tours, hein ? Non, sé Boulki Boulka, lé sorti an 33 tours vinil. An 33 tours. É Kafrine an vinil osi. Ouais, ouais, ouais. Alé, à cette époque-là, dans les années 85, mi rapèl pi tro bien. Ouais, ouais. Mé le Jalousie lé sorti an kasèt. Hein, an kasèt. An kasèt, an kasèt, ouais, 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 ouais. Rapèl ? Ouais, mi rapèl. Té fo in marsh tout, in stilo, la, hein. Voilà, fo bobine ali. Voilà, té gran, mon patron, konmsa, toujour in stilo, mé té pou roul le kasèt kan le kasèt... Voilà, mé à cette époque-là, le CD té komans sortir, té shèr. Ouais, ouais. É pou fèr, voilà, pou fèr le CD, koi. Dakor, hein. É se morso, donk, Kafrine, ki la bien marshé, la Jalousie, pardon, ki la bien marshé. Ouais, Jalousie. Ou la romèt ali sur out album ? Si, ma romèt ali, la, pa la-dsi, pa la-dsi, hein, pa la-dsi, sé dot album ke, voilà. Au total, konbien d'album ou néna ? Mi diré, à peu près six. Six albums. Ouais, six, apré dé konpilasion, ma travay avèk dot group, ouais, in ti pé konmsa, ouais. Dakor, alor. Voilà. Pi apré, néna dé jenn marmay osi ke ou yèm bien. Isi, néna in marmay, la di amoin talèr, Yohann. Oui, Yohann, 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 Yohann. Ben, Yohann, ankor se matin, ma trouv ali. Donk, mi di ali konmsa, Yohann, mi sa pas si Kanal Austral. Kanal Austral, Piment TV. Mé ma di in ti mo pou ou, mèt in ti morso pou ou, ou sera kontan. Ah, osi in ti dada, ou. Ouais, ouais, ouais. In morso i apèl Fo pran kouraz. Ben, lé bien di, non ? Ben oui. Lé bien di, Jean-Claude, hein ? Fo bien nou pran kouraz. Ouais, dan la vi la, ou pran pa kouraz, la, hein ? Ben voilà. Dor atèr, konm di la. Ben voilà, dor atèr, ou la pran kouraz, di anou, di amoin vien. Hein ? Ouais. Ben moin, mi pran kouraz. Onor sat ou la di amoin, mi vien laprémidi. Dan la vi, fo pran kouraz. Voilà. Tou lé zour. Hein, dakor, alor. Mé si ou pran pa kouraz, koman ou fé ? Mé la, la fine kal le morso de Yohann, laba. Ouais. Morso Pran kouraz, la, hein. Nou gard in ti kou ? On va y aller. Lé bon ? Allez. Ok, alor, hein. Alé, lé parti avèk Yohann. Fo pran kouraz. Ah, nou, nou sa pa, nou rès la mèm. Rès la mèm. Nou arvien ankor apré, nou. Eh, les gars, accélère un peu, lé pa sérieux, les gars, hein ? Eh, Yohann, la pizza, ça vient, ça vient pas, là ? Ok, dans 2 minutes, ça sort, chef. Madame Pizza, bonjour. Oui, c'est pour une commande. Je vous écoute, allez-y. Ok, très bien. Ce sera au nom de qui ? Les gars, c'est pas sérieux, les gars, hein ? Oui, de Séverine. On sera prêt dans 20 minutes. Lé pa sérieux, accélère un peu, oh. Ok, à tout à l'heure. Au revoir. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato pou fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato i la fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Dan la vi na dé o, na dé ba, na tout sitiasion. Alor kan ou lé anba, i fo pa ke ou pèrd la rézon. Mèm si domin matin ou kroi ke sé la fin, i fo pa pèrd moiyin, i fo ti lèv lo poin. Dan la vi na dé o, na dé ba, na tout sitiasion. Alor kan ou lé anba, i fo pa ke ou pèrd la rézon. Mèm si domin matin ou kroi ke sé la fin, i fo pa pèrd moiyin, i fo ti lèv lo poin. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato pou fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato i la fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato pou fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. I fo ti pran kouraz, kan bato la pou koulé, bato i la fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo ti pran la vi an min, fo pa dékourazé. Lo bonèr lé pou domin, mèt lo mové de koté. Fo ti puiz la fors an toi, rès pa désikoté. Alé, rolèv atoué, domin té va gagné. Sort atoué dan fénoir, ouv la fénèt, rogard in pé. Apré té va oir ke la limièr i briy osi pou toué. Mèm si ou la pi anvi, rien lé fini. Ou va oir koman la vi dovan lé pli zoli oté. Fo ti pran kouraz, lo bato la pou koulé, bato pou fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo ti pran kouraz, lo bato la pou koulé, bato i la fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo ti pran kouraz, lo bato la pou koulé, bato pou fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo ti pran kouraz, lo bato la pou koulé, bato i la fé nofraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo ti pran kouraz, ti trouv pi lo bor ousa i lé. Fo pran kouraz, oh, tienbo for, pa largé. Fo pran kouraz, oh, fo pran kouraz. Fo pran kouraz, tienbo for, pa largé. Fo pran kouraz, oh, oh, fo pran kouraz. Dé, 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 dé. Tienbo for, pa largé. Tienbo for, pa largé. Tienbo for, pa largé. Tienbo for, pa largé. Fo pran kouraz. Fo pran kouraz. Fo pran kouraz. Tienbo for, pa largé. Fo pran kouraz. Ében, nou rovoila, é Patrick Marcelin lé ankor la avèk nou. Li la pran kouraz, li la domin son kouraz pou èt zordi avèk nou dan sèt émisyon Koz pou nou. Ouais. É dan sèt émisyon Koz pou nou, in, nou rotras in ti pé out parkour mizikal, si mi vé dir. Dakor, OK. Sétadir ke talèr la, kan ma komans mon préanbil, mon bann, ma tras in ti pé out portré, anfin, ma... Ouais, oui, la pinn mon portré. Anfin, mi désine mal ou la vi, in. Ma vi, ma vi. Voilà. Ma di, mèt in ti kou d'pintir blan la, parske shové blanshi. Oui, mé la kaz, li désine la kaz, sa, oui, in. Sa, ouais. Fé ali osi, oui. Ah, sa, mi pé fé konfians. Mé in artis konm ou, difisil de pinn out portré. Parske ou lavé di konmsa talèr dan le peignage de portrait ke ou lavé abit in ti pé dan in éspès de triang. Ouais, sé in triang. Mé triang La Rényon osi, parske ou lé né a La Saline. Oui, moin sé kèlkin Saline Saint-Paul. Ouais, ouais, ouais. Mi koné pa si ou koné in ti pé. Mi koné, ma té laba yèr, in. Ah, bin voilà. Mé la pa ki shantié la, oui. Donk, bin, bon, bin, i konstrui bien. Voilà. Donk, moin vien de La Saline. Voilà. É La Saline Saint-Paul, alor, in. Ouais, ouais. É voilà, bin, lé né la-o. Ouais. Bin, apré, moin la kontinié mon ti karyèr an métropol, konm ma di talèr la, parti an métropol, moin la rès in kinzèn d'ané laba. Moin la fé la mizik laba, sété in ékspérians pou moin parske, bon, moin la kotoiyé d'ot mizisien, é sé sa la ariv, la fé ke la mizik, koné, sé san frontièr, san frontièr, é sé inivèrsèl. Donk, moin la rant in ti pé ladan, isi, laba, isi, laba, dan lé zorkès bal, la amenn bonpé de shoz. Ouais, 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 ouais. À cette époque-là. I paré ke néna dé zafèr i form bien in artis, in mizisien, in. Ouais. Néna lorkès bal, ouais, in. Lorkès bal. Apré, kan i zoué dan légliz osi. Voilà, lorkès bal la. Voilà, lorkès bal légliz la. Lo bonom la pi bezoin partision, li, la. Ouais. Li koné tout par kèr. A lorèy, li koné par kèr. Ouais, ouais. Bin, lo bonom, li ariv la, li la zamé zoué lorkès bal. Pétèt si li aprann la mizik, li sa konsèrvatoir, bin, li va pran son papié, li va mèt la, é lo boug la abitié zoué son trik la, bin, li sa tousèl. Ah ouais. Konm loto, sa li démar, la, sa va. Apré, la rotourn La Rényon. Voilà, nou, ma rotourn La Rényon, konm tout lé kréol, konm tout lé kréol, i sava laba, i ariv laba, a in moman doné, bin, out péi i mank aou. Ah ouais. Dakor ? Ah. Mèm la vi lé dir, lé difisil pou tout lo moun, bin, a in moman doné, lo kèr i bat in pé, bin, ou repans in ti pé out péi, la mèr, ou la, ou abit dan in landroi, ou sa, ou voi pa la mèr, ou voi rienk lak. Ah ouais. Sa fé, kan ariv lété, ou lé oblizé fé 200, 300 kilomèt pou alé la plaz. Ah, ah. Donk, ma la abit Toulouse, in, an fin de kont, voilà. É donk, ma la rotourn dan mon péi, ma la vni travay isi, bin voilà, ziska la, ziska mintnan. Bin oui, konm i di touzour, alé manz kosa ou na a manzé, viv sak ou na a viv, mé ou ni touzour ousa, out volkan i bat pli for ke out kèr. Voilà. É ou ni rod out brèd la. Apré, kan ou la revni a La Rényon, kan ou la rotourné, fé pans amoin Ignace dan son dernié morso, son dernié album, Rotourné. Rotourné, li la rotourné, morso. Kan li la rotourné, konm ou la rotourné, é la, ou la kal in ti pé lo por laba. Moin la kal lo por, bin, par rapor profésionèlman. Falé, La Saline, Sin-Dni lé loin. Ah, ah. Donk, lo boulo la voulu ke, voilà, mi instal amoin si lo por, mé pa pli mal. Ouais, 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 ouais. É dayèr, lo por, pèrsone i koné pa moin laba. Mé ou la parti Sin-Pol, rotrouv dé troi dalon mizisien, voilà, pou gingn zoué in pé avèk ou. Voilà, voilà. Avèk Judy Kaël, nou néna ankor kisa avèk nou, gitaris. Voilà, Patrice, Patrick, lo gitaris, nouvo gitaris ki vien ariv dan lo group. Ah, ah. Mi présiz parske nou néna in group osi. Bon, se group-la, nou fé in ti pé la mizik, koman dir, anglé-sakson, in ti pé tout, alor, in. É donk, li fé parti du group mintnan, bin, ma amenn ali grat in ti pé aprémidi avèk moin. Ah. Li vien fé in tour, li di, vien voir Jean-Claude in kou, la. Li di, mèt ali atèr la, li di, vien voir Jean-Claude. La, avèk son batri, in. Voilà, voilà. É donn ali dé baton. Voilà. Ah, ou va rod gitar. Mé apré, moin la mixé. Voilà. É moin, ma rant dan lo ta avèk in gitar bas. Sé bon ? Voilà, gitar bas. É fé amoin plézir si nou fé lo morso La Jalousie. Voilà. In, sé in bon morso, sa, in. Ah, té gayar, sa. In, domaz, na bonpé d'moun la, mi koné pa si la pléré, mé la toush azot kèlkepar, a lépok, in. A lépok, mi di bien, parske sété in morso ke moin lavé sorti avèk in ot tit ki apèl Bob Si Bob. Ah, in. Voilà, sé dé tit la, a sèt épok-la, bien, dizon, la fé in bon odians a sèt épok-la. Ouais, ouais. É La Jalousie, sé in afèr, ouais, di amoin, i fo ékrir avèk in Z, in. Oui, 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 oui. Li la pa pran dé rid, li, parske 30 an de sa, ou la shant La Jalousie. Bin, 30 an apré, nou koné pa kèl moun i shant La Jalousie. Jalousie, koman i di. Mé figir aou, sé in ti anekdot la-dsi, Jalousie la. Moin la ékri avèk in Z. Ouais. É kan moin la anrozistr sa dan in studio an Frans laba, lé bann korist ke moin la pri laba pou èd amoin, parske mi té vé in afèr té sort in ti pé de lordinèr. Ma fé konm ou, mi pran in kréyon, in papié, mi ékri. É banna di, ja. Mi di azot non, za. Lété difisil, in. La pran dé zèr, dé zèr pou ke ou ariv a fé sa. Jalousie. É donk, se kèr-la, bin, sé in kèr zordi, é mèm si na 30 an, bin, kan ou ékout lo kèr néna dèrièr, bin voilà, koi. Voilà, voilà. Sé dé zorèy ki la fé lé kèr. Ouais, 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 ouais. Lé in ti pé, koman i di sa, lé in ti pé atipik, lé in ti pé, voilà, voilà. Voilà, i sort in pé de lordinèr. Ma fé parti bann zorèy la séga. Voilà, voilà. Zot té koné pa, parske nou, nou néna in ritm, zot néna in sèrtin ritm, zot plito rock, rock. Bon, nou fé lo morso ? Super. Lé bon, la. Ok. Donk, bin, la, nou instal anou é nou fé se morso-la tout de suite, La Zalouzi. Zalouzi. Voilà. Ah, bien di, la, La Zalouzi. Zalouzi. Voilà. Allez, parti. Voisinaz. Zalouzi, voisinaz. Tout la Z. Mé bon, ok, alor. Té mon shéri lamour, si ti yèm amoin konm ti di, sèr amoin dan ton bra, nou va rès ansanm pou la vi. Nou va èm anou, mèm si la mizèr lé dir. Nou va sèr lo koud pou lo méyèr é lo pir. Wa, wa. É mon shéri lamour, si ti yèm amoin konm ti di, sèr amoin dan ton bra, nou va rès ansanm pou la vi. Nou va èm anou, mèm si la mizèr lé dir. Nou va sèr lo koud pou lo méyèr é lo pir. Wa, wa. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, yeah, yeah. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz. Tank lo solèy i briy, mon Dié fo donn anou kouraz. Na manzé de ri sèk, na doratèr si sézi. Zordi nou la poin, domin nora pétèt in pé. Fo rolèv la tèt kan zot i koz par dèrièr. Oh, oh. Tank lo solèy i briy, mon Dié fo donn anou kouraz. Na manzé de ri sèk, na doratèr si sézi. Zordi nou la poin, domin nora pétèt in pé. Fo rolèv la tèt kan zot i koz par dèrièr. Oh, oh. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, yeah, yeah. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, yeah, yeah. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, yeah, yeah. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, oh sa, ouais. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz, yeah, yeah. É konm nou lé éré, na bonpé zié pou gèt anou. La zalouzi, voisinaz, lé dan lé paraz. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré na Patrice, Patrick ou Patrice ? Patrice, Patrice, le guitariste. Patrick. Patrick. Oui. Patrick, Patrick la parti. Patrick, oui. Michael la parti, la lès anou tousèl, nou tousèl, nou dé ou la. Bin voilà, voilà. Mé nou, nou sort anou kan mèm. Nou sort anou, bin, in. Alor, zistoman, profit ke nou lé la tousèl, in, ke na pa tro d'moun ki gard anou la, parske ou fé in pé d'animasion osi la, mintnan la, in, le samdi soir, vandredi soir, i sort in ti pé, sa fé in ti pé d'animasion osi. Bin, koman té pou dir talèr la, bin, lé difisil, mi di bien, lé difisil isi, La Rényon, de pèrsé vréman dan la mizik. Sé vré, in, lé difisil. Nou, sak mi fé a koté, sé nou néna in group. Lo group, nout group, mi di lo non lo group. Mi pé dir. Oui, ou pé dir lo non lo group. Lo group MZ7. Sé mon frèr, Judicaël, é tousa, nou zoué dedan. É sé konmsa, nou sava in ti pé dan lé bar é nou fé konèt anou sur dé podium, dé trik konmsa. Mé apré, kan si kèlkin i apèl amoin pou shanté in ti a capella ou an live ou ninport, gitar, ninport, bin, sa va. Néna in niméro i pé apèl aou ? Ah, bien sûr, i apèl amoin, Patrick Marcelin, 06 92 81 40 54. Lé bon. Gard koman li di sa. Lé ékri la, de tout fason. Richard la fine ékri, alé, hein ? Voilà, voilà. Ok, alor, bin, ékout, ou koné, lèr i pas vit, hein. Oui, bin, mi koné. Nou la bien kozé dopi talèr la, nou la bien zoué lo morso ansanm, malgré zanpoul, zanpoul, la, ouais, aswar, la, mi mèt in ti zégui. Mèt in ti zégui, mi sort. Bin, é in ti remèrsiman pétèt a lé jan ki antour aou. Alor, mi remèrsi toutes les personnes qui ont participé à mon dernier album, toutes les personnes qui ont travaillé avec moi depuis avant, parske néna tèlman, mi poura pa sité tout lé non. É mi remèrsi osi a ma fami. Voilà, in ti koukou ma maman. Si ou rogard amoin, maman, mi fé aou in bizou, hein. Et ma femme, mes enfants, à tout le monde. Et oui, aussi un grand, grand, grand merci Jean-Claude. Merci beaucoup. Merci à vous. Kanal Austral, Niela, de l'autre côté, Richard de l'autre côté aussi. Ok, merci beaucoup et bonne continuation sur Kanal Austral, Piment TV et koman i vien, mi fé konmsa. Lé bon alor. Oja. Ok. Jah, ou koné, Dieu est un seul. Mi koné. Donk sé pou sa ke moin lé trè, trè kontan cet après-midi la de faire cette émission avec vous, avec Niela. É pétèt nora dot, mi koné pa, in sèl Bondié i koné, hein. Sûrement, sûrement. De toute façon, nou, nou lé la pou sa, pou akèy azot é pou fé an sort ke nout bann mizik, konm ou lé la dopi tan lontan, i pèrdir ankor. Voilà. É pi ke tout La Rényon i koné, é pi mèm dan l'Océan Indien, puisque nou lé partou dan l'Océan Indien, ke Patrick Marcelin lé la é sé Beaufort. Lé la, ou néna in kèr. Voilà. Sé sa, lé bien. Mi èspèr ke in ta kréol va suiv aou konmsa. Mi èspèr, hein. Lé mien i bat pa osi for ke sa, déza laba, hein. É avèk out dernié album, Alia. Alia. Hein ? Ouais, ouais, Alia. Disponible. Néna in niméro téléfone, lé ankor la. Voilà. É pi lé dan lé bak osi. Oui, dan lé bak, voilà. É ou néna in klip i apèl Oja. Oja, ouais, parske, konm ou la di, nou rogard tout de suit. Mé bon. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, bin nou rotrouv alor. À bientôt. Allez, à bientôt. À la prochaine. Nous aussi, nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou. Et bien entendu, c'est sur Kanal Austral et Piment TV. Allez, à bientôt. Big up. Mèm si mon kèr lé gro, ma shant la pé, ma shant lamour. Pou tout nasion é tout priyèr, ma tonm azenou, ma pri pou mon pèp. Oh, Jah, oh, Jah, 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 Jah. Allah, Bouddha, oh Dieu Shiva, oh Jésus-Christ, oh l'Éternel, ouvèr nout shemin, nou la bien bezoin. Mèm si le sièl tonm si mon tèt, ma gard la foi pou égzos mon priyèr. Aou mon frèr, aou mon sèr, vien avèk moin pou shant tout louanz. Oh Jah, oh Jah, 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 Jah. Allah, Bouddha, oh Dieu Shiva, mon Jésus-Christ, oh l'Éternel, ouvèr nout shemin, nou la bien bezoin. si nout kèr lé partazé. Min dan la min, nou va alé pli loin. Mé kèl solision pou nout bann zanfan ? Nou va shanté, nou va kriyé. Alélouya, oh Jah, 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 Jah. Allah, Bouddha, oh Dieu Shiva. Mon Jésus-Christ, oh l'Éternel. Ouvèr nout shemin, nou la bien bezoin. Oh Jah, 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 Jah. Allah, Bouddha, oh Dieu Shiva. Mon Jésus-Christ, oh l'Éternel. Ouvèr nout shemin, nou la bien bezoin. Mèm si mon kèr lé gro, ma shant la pé, ma shant lamour. Pou tout nasion é tout priyèr, na tonm azenou, ma pri pou mon pèp. Oh Jah, oh Jah, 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 Jah. Allah, Bouddha, oh Dieu Shiva. Mon Jésus-Christ, oh l'Éternel. Ouvèr nout shemin, nou la bien bezoin.